따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 Wow, lihat teman, ada benda-benda berlumpur. Widih. Wow, lumpurnya pekat sekali teman. Oke teman, di sini ada keranjang warna merah. Oke, kita kumpulin, setelah itu kita bersihkan. Wow. Widih, widih, mantul sekali. Wow, yang ini robot sepertinya. Wow, ada yang berbaling-baling. Mantul-mantul. Widih, widih, ada kendaraan, ada hewan. Mantap. Wow. Widih, ada mobil-mobilan. So amazing. Wehehe, ada yang bersayap. Wow, yang ini keren sepertinya. Mantul-mantul. Widih, widih. Wow, beroda dua. Widih, yang ini sepertinya bus telolet. Wow, mantap. Nah, yang terakhir sangat besar dan panjang. Kita kumpulkan teman. Nah, oke teman-teman, semua sudah terkumpul. Saatnya kita cari air bersih. Let's go, let's go. Wehehe, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Widih, bening sekali. Nah, ini dia mainan berlumpur. Saatnya kita bersihkan. Wehehe, kita mulai dari yang besar dulu. Kita bersihkan. Widih, sangat keren ini teman-teman. Wow, sudah bersih. Widih, ada tembak-tembakan sniper. Wow, so amazing. Taruh sini. Lanjut lagi teman. Widih, yang ini ada sayapnya. Kita bersihkan. Widih, ada pesawat terbang. Wehehe, kendaraan udara. Mantul. Wow, ada yang beroda dua. Kita bersihkan. Nah, yang ini motor cross. Wihehe, mantap sekali. Widih, widih, yang ini beroda 4. Kita bersihkan lagi. Wow, ada bus double decker. Widih, widih, bus para wisata. Gokil abis. Wih, yang ini apa lagi ya? Kita bersihkan. Nah, yang ini truk tambang. Wihehe, kendaraan batu bara. Mantap. Wow, ada bulat-bulatnya ini. Kocok-kocok. Wihehe, ada mixer truck. Wow, si pengaduk semen. Mantul. Wow, yang ini apa lagi ya? Widih, widih, ada mobil ambulans. Wihehe, kendaraan antar jemput orang sakit. Wow, mantap ini sepertinya. Widih, widih, ada motor heli bapak polisi. Wow, motor patroli teman. Mantul. Wow, ada karakter. Ini keren sepertinya. Nah, ini Green Hood. Wehehe, superhero kekar badan. So amazing. Wow, ada yang berbaling-baling. Widih, widih, ada helikopter Bapak TNI. Wehehe, kendaraan militer. Mantul. Widih, yang ini apa ya? Nah, ternyata traktor.
Wehehe, kendaraan pembajak sawah. Mantap. Wow, ini ada bulat-bulatnya. Kita bersihkan. Wow, ada granat. Wehehe, mantul sekali. Kita ledakkan. Wow, so amazing. Widih, yang ini apa lagi ya? Wow, ada school bus. Kendaraan antar jemput anak sekolah. Kerennya. Wih, beroda 2. Wow, ada motor klasik Vespa. Widih, kendaraan pidrapan India. Wow, gokil. Widih, ada karakter. Kita bersihkan. Widih, yang ini robot Gundam. Wihehe, superhero baik hati. Mantul. Wow, beroda 4. Widih, ada ekskavator forklift. Wow, kendaraan pengangkat barang. Mantul. Lanjut lagi teman. Widih, yang ini berkaki 4. Kira-kira hewan apa ya? Ternyata seekor panda gemoy. Wehehe, hewan imut dan lucu. Taruh sini. Widih, ada yang kecil. Kira-kira apa ya? Wow, ada kereta api Thomas. Wehehe, kendaraan umum. Mantul. Kita bersihkan lagi. Nah, ini mobil bapak polisi. Wehehe, kendaraan patroli siang malam. Mantul. Yang terakhir ada roda 6. Kita bersihkan. Widih, ada truk pasir. Wehehe, mobil konstruksi. Oke teman-teman, semua sudah bersih. Saatnya kakak lebih jangan lupa like, comment, subscribe. Bye-bye.